Dios ta skuxlejal te ants winiketike. Hay veces ya jmel ko'tantik yu'un te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike. Y ma ja'ukix te chamel te ya smilotike, sino que ja'ix te mel-o'tan o te mayuk sch'uunjel ko'tantike. Jich la spas te jun doctor, la spas prueba te doctore. Ay cheb winiketik tsakbilik ta cáncer. Cáncer chamel, tulan chamel. Te doctore como yak ta estudio, yak snopbel bit'il ay te spensar te ants winiketike, ja' yu'un te doctore te jtulel la yalbe, te ja'ate ma xju' awu'un, ya xba chamukat, k'ax tulan te chamele, xchi sk'oblal te winike. Y te yanel la yalbe, te ja'ate ya xju' awu'un te yak awa'bel lucha, ya xkolat, la yut, ya xlekubat ta chamel. Y te mach'a la yalbe te ya xchame, yu'unix cham a. Y te mach'a la yalbe te ya xkole, yu'unix kol a. Pero jojk'obot bit'il awu'uta, xchi sk'oblal, bit'il ana'a. Ma'uk, porque ja'nix te ants winik te bin ya snop ta yo'tan, te bin puro ya snope, ja'nix ya xk'ot ta pasel ta stojol. Hay veces tanto pensar, bayel bi anop. Ilawil bit'il ya x-a'tej Dios ta banti atojol, ya kiltik ta banti Primera de Reyes, capítulo 17. Entonces te Elías te tisbita winik te ay ta banti Galaad, la yalbe ta stojol te Acab: Vive Jehová, Dios de Israel, en cuya presencia estoy, que no habrá lluvia ni rocío en estos años, sino por mi palabra. La yal te Elíase: Ma me xtal ja'al ja' k'ajk'al ini, ni mayuk bin ya xtal, mayuk ja'al. Y jichnix a, mayuk tal ja'al. Ja' yu'un jalbot te Elíase: Bajan Elías, bajan ta banti slok'il k'ajk'al, nak'a aba tey a ta banti ay jun tut ja' te Kerit sbiil te ja'e, ta nopol ay te muk'ul ja' Jordán. Ja' me awuch' te ja' tey ae, y ya jtikun bael te cuervos o te bakmut o te jojmut ta Oxchuk, yu'un me yabat awe'el tey a. Es que hermanos y amigos, bin ut'il ay a te bakmut te ya yich'be ba swe'el te Elíase. Ay ba jich awiloj te bakmut o te jojmut o te cuervo te ya yich'bat tal awe'ele, ay ba jich awiloj. Es que te Kajwaltik, hermanos, ya sle forma bit'il ya ya'bat awe'el. Ay mach'a ya stijbey yo'tan para que ya skoltayat k'alal ay necesidad awu'un. Siempre ay forma, ya sle forma te Dios te bin ut'il ya skoltayat. Ta kej te ta banti Primera Reyes 17:5 la yal te a, y te Elíase bajt jich bit'il jalbot yu'un Dios. Y tey kuxin a ta banti sti'il te tut ja' Kerit sbiil, te ay ta banti sti'il Jordán. Y te bakmutetike ya yich'ik tal pan, ya yich'ik tal ti'bal ta sab, y pan sok ti'bal ta ti'biltik. Y te Elíase ja' ya yuch'be te ya'lel te Jordán. Ban ya sta talel pan te bakmute? Ban ya sta talel ti'bal te bakmute? Ban ya sta talel? Ma ba ja'uknix Dios ya ya'be talel, ya xta ya'be te Elíase? Hermanos y amigos, hay veces jich te jkuxlejaltike. Tiene que ya sle forma bit'il ya ya'botik jwe'eltik te Kajwaltike. Ay jun vuelta te li' ta jkuxlejal euke. Jun vuelta ay mayuk jtak'in. Mayuk jtak'in. Mayuk bi ya jman jwe'el a. Como te jo'one mayuk jk'al, mayuk x-a'tejon ta campo. Bay tal jun chamel y la jlajin spisil te jtak'ine, mayukix jil, ya xk'exawon ta smajanel yan vuelta. Ya jkil bi la xk'ax ba k'ajk'al ku'un, xchon ta ko'tan. Jna'oj te Diose ya sle forma bit'il ya skoltayot. Hasta ay tiempo ini, hermanos y amigos, ay yorail ini, hasta ahorita. Mayuk bin ora spit'esejon te Kajwaltike. Desde que ayin a te ja'ate hasta ahorita te yakat ta ya'iyel a radio ini, mayuk bin ora spit'esojat te Kajwaltike, siempre sjokinejat te Kajwaltike. Desde que julat ta balumilal hasta e tiempo ini, mayuk bin ora spit'esejat te Kajwaltike, mayuk bin ora yijkitesejat atukel te Kajwaltike. Ay albon jun winik, entonces te jo'on yakubelone, xi. Ka nameye yakubelon a, kuch' trabo, xi, pero ma jch'uunej Kajwaltik. O sea que sjokinejon Kajwaltik tey a te banti ayone, xchi te yakubele. Ja' me ka'y hermano, sjokinejon bal Kajwaltik tey a te jawalon ta calle te yakubele, xchi te winike. Bin ka anop yu'un? Bin ka awal yu'un? Jokinbil bal yu'un Dios te yakubel winike? Jokinbil. Ja' yu'un ma ba cham, ja' yu'un k'ax yu'un como jokinbil yu'un Dios. Hermanos, amigos, ka awa'iyik a mensaje ini. Te mero yak xk'ot ta ko'tantik te mensaje yu'un te Dios te sch'uunej ko'tantike, mayuk mel-o'tan te jichuke. Te bakmutetik ya xjich'bot ta swe'el yu'un te bakmutetike. K'ax bayel k'ajk'al y te tut ja'e takij te ja'e, como mayuk yak'oj ja'al. Lajix te ban sta swe'ele, ahora banax bonix yan vuelta. Och yan vuelta mel-o'tan. Hay veces jich teme mayukix awa'tele, lajix ka'tel, ahora banax bon. Takijix te ja' te ban ya kuch'bele, ban ya xbonix a. Tranquilo. Yak slejbel manera te Dios te bin ut'il ya'be swe'el te yal snich'nabe. Ja' yu'un ya yal ta banti Salmo 23: Jehová es mi pastor y nada me faltará. Yo confío totalmente en Dios, que Él me va a librar, Él me va a ayudar, Él me va a proveer. No sé cómo, puede usar los cuervos si quiere, pero alguien va a traerme algo de comer. A, la jkalbat te bin ora te mayuk jtak'in jilon y mayuk jtak'in, mayuk te xwe'on. Ay jun winik tal stijbon jpuerta te winike. Ma jna'be sba. Hermano Samuel, xchi, bin a la jut. Ja' jna ini, ja' jna. Kich'oj ba ta despensa, hermano. Jun caja despensa. Teme awilojbe te yu'el Dios te ja'ate, yak ana' te bin yakon ta yalel, smelelil te bin yakon ta yalele. Repente ay xan bin yan awiloj te ja'ate, bayel testimonio awu'un. Ja' nax mayuk forma bit'il ka awalbon talel te ayuke, xu' ka awalbon li', ya jk'asbat li' te testimonio. Bin testimonio awilojbe yu'el te Diose? Ya jna' te ay a'tejem Dios ta atojol ta banti ayat. Y te ja' te ban yuch'bel te Elíase takijix te tut ja' te Kerit sbiil, takijix, mayuk xbajtix. Vino luego, vino luego, ora nax tal te sk'op Jehová ta stojol te Elíase. Jajchan Elías, bajan ta Sarepta, ta Sidón. Teme xkuxajat a. Kak'ojix jun orden te ay a tut meba ants. Ja' me ya ya'bat awe'el. Y yan vuelta ta banti Sarepta, ta banti Sidón, bayel jk'ulejetik tey a. Bayel gente te ay swe'elik. Pero ma ba te bajt ta tikunel a te Elíase, sino que bajt ta tikunel ta sna jun meba ants yu'un ya x-a'bot swe'el te tey a. La yal te meba antse, ja' nax ay yich'oj te jojp xanix harina y xujch' xanix aceite. Yu'un k'an stsob si' te wa antse, ya spas xan te Te pane, pejchan pan. Ya spas te pane, ya ya'be xejt' te yale, y xejt' euk te meba antse patil, ya xchamix abi porque mayukix we'elil. Jich te plan yu'un stukel te ants winike. La viuda de Sarepta nada más tenía un poquito de harina, un poquito de aceite, iba a prepararlo como pan, lo come su hijo, un pedazo de ella, y después se van a dejar morir, y nos dejaremos morir. Ya nos vamos a morir. Este ya es el fin, ya no hay salida, yo aquí ya no veo ninguna salida, creo que hasta aquí llegué. Tranquilo. Siempre Dios abrirá más puertas, así como abrió el mar Rojo, así abrirá nuevas puertas de bendición para ti, pero sigue creyendo en Dios. Te antse, ya yal stukel te antse, te meba antse, jich ya jpas in pan ini sok te ini, aceite ini, ya jpas y ya jwe', tey me chamonix abi, mayukix forma, mayukix forma bit'il ya xkuxajon, tey lajonix abi, xchi te antse. Hay veces jich a te ja'ate, güey. Hay veces jich te ja'ate, mayukix salida kawil te problemae, yu'unix te lajonix a ini, mayuk me la skoltayon, chamukonix. Tranquilo. Kom aba tebuk. Yu'un ma mayuk awa'iyej te Kajwaltik la sjam te mar, muk'ul mar Rojo, y la yab k'ax ta beel te a te puebloe. Ta stiempoil, hermanos, ta stiempoil te Moisés. Te mar Rojo, jich ay ta mero frente, ay te mar Rojo, y ta spat ya talel te spisil te soldadoetik yu'un te egipcioetik, te faraón. Mayuk banti ya x-ajanik ti' mar jichi, y makbilik yu'un soldadoetik yu'un te faraón, mayuk ban ya xbajtik, li' lajotikixi, xchiik ta yalel. Repente ay jich k'oem ta atojol euk te ja'ate. K'alal ayix problema kawal, mayukix solución, ba xak'a bookon. Li' lajonixi. Ja' may, jamel te lajonix ini, mayukix ban ya jpas. Ja' plan yu'un stukel te ants winike. Pero la yal te Elías, ta banti Primera Reyes 17:13, Elías le dijo, la yal te Elías: "No tengas temor." Ma xiwat, hermanos y amigos. Bajan, pasa te bin la yale, pero ja' nail chapasbon te un pequeño torta, pasbil ta banti ak'al, xi, ich'bon talel, y patil yak apas awu'un ek, y yu'un te anich'ane, primero para Dios y luego para ti también. Porque Dios jich la yal, te harina ta banti ay ta vasija, maba ya xlaj, ni ja'uk te aceite, maba ya xpejk'aj koel te aceite. Teme jich la yale, yu'un jich ya xk'ot ta pasel stukel a te Diose, hermanos, amigos. Hay veces te ants winike nojel ta xiwel te yo'tane. Hay veces ay planes ya jpastik, y te ma jich k'ot ta pasele, ya jmel ko'tantik yu'un. Banti ya xtal te mel-o'tane, hermanos, amigos. Te mel-o'tane ya xtal k'alal ma xk'ot ta pasel te bin anopoj te ja'ate. Pero te sbuts' k'inale ja' teme kawalbe: Kajwal, ja'at kana' bit'il ya xbajt jkuxlejal. Ja'at tsakojbon te jkuxlejale, ay ta ak'ab te jkuxlejale, ja' yu'un maba ya xiwon. Ja' ini tiempo yu'un chamel te ay te pandemia, ay coronavirus ta banti spisil ay. Potsajtik sni' te ants winiketik ta banti calle. Lek niwan la yalix te doctor te ay ya'tele, ma xatunik te cubreboca te mayuk ta chamele, tojol nax, maba xtun, xchi. Ya kalbat awa'iy, hermanos y amigos, para que mayukix ta mel-o'tan, mayuk kal te ma ka kanantay abaik, ma xlok'ex ta naik, teme mayuk bin ka pasike, jilan ta banti ana. Pero teme por necesidad lok'at baele, pues ni modo, lok'at bael abi. Pero ya kalbat a ini. Teme yaloj Dios, bin abiil te ja'ate, bin abiil. Pedro, Juan o Mario, bin abiil. Bueno, te bin abiile, o María, Ana o Juana, chikan bin abiil, o José Sánchez, o Manuel Gómez, chikan bin abiil. Teme yaloj Dios, te José, ya xcham hasta ta 100 años teme xchi te Diose, yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Mayuk mach'a xu' smilbelat, mayuk chamel ya smilat te bin yaloj te Diose, yu'unix jich ya xk'otix ta pasel stukel a. ¿Chikan bal, hermanos? ¿Ya bal xk'ot ta awo'tan ya'iyel? Lo que Dios ha dicho es que así se va a hacer, así se va a cumplir. Si dijo: "Manuel va a morir a los 100 años", así va a ser. No hay poder en este mundo que te quite la vida, Manuel, hasta que Dios lo haya dicho. Por eso vive confiadamente en esta vida. Jun awo'tan xkuxinat, chikan banti ayat, chikan banti xbeenat, baan. Hay veces te keremetike ma sk'an namal ya xbajtik ta le' a'tel o ta estudio, ja' la axi' teme ay bi la staik tey ae, teme ay la chamik tey ae. Teme jich ak'op la xchamat, yu'unix ya xchamat tey a, ¿bin kawut? Pero te ma'uke, aunque ayat ta peligro, Dios ya skoltayat. Chajp te bin te x-a'tej te Kajwaltike. Diferente forma bit'il x-a'tej te Kajwaltik, hermanos y amigos. Hermana Rebe Aquino, ¿cuántas pruebas no has visto tú como persona? Bayel bin awilojix y cada cosa bin kawil, siempre kawilbe tey a te yu'el te Diose. Pero ja' nax ch'uun a, ja' albot te Elías, bajan ta tij a, bajt tey a. Ya me jtikon bael te jojmut, ya me jichbat bael awe'el, jichuk, bajt te Elías. Elías, bajan me ta sna te meba ants, teme ya kabat awe'el a. Te jokone kal, a Kajwal, ma xatikunon bal ta sna te meba antse, tikunon bal ta jun restaurant, Señor. Chikan ban ya xbootik. Ay awa'iy ini, kalbat a más k'un ya kalbat, xk'ot awo'tan. Chikan ban ya xbaat. Teme ja' sjokinejat te Kajwaltike, mayuk bin ya spasbat falta tey a. Voy a decir en español. En cualquier lugar que vayas, si Dios va contigo, ahí no te va a hacer falta nada, porque Él está contigo, la fuente de toda bendición. Teme yal te Kajwaltike, Samuel, bajan ta desierto, ta takin k'inal, y ya jokinat bael tey a, teme xchie, sí, sí, Señor, voy a ir. Porque teme ja' sjokinejon te Kajwaltike, aunque ayon ta takin k'inal, aunque ayon ta desierto, pero teme ja' sjokinejon te Kajwaltike, tey a ya slok'es ta ja' ta banti desierto. Jich bit'il la spas te Kajwaltik ta banti peña de Horeb. K'alal takin yo'tan te pueblo de Israel, ya'iy takintil, la slok'es tal ja' te Dios ta banti peña de Horeb, te roca te lok' tal te ja'e. La yuch' ja', sikil ja' la yuch'ik te israeletik ta banti desierto, porque ja' jokinbilik yu'un te Diose. Lo mismo, mis hermanos, mis amigos. Chikan ban ayat, banti ranchería ayat, banti comunidad, sea ta ciudad, sea ta pueblo, sea ta banti mayuk mach'a yilojix ta lugare. Pero teme ja' jok tey a te Kajwaltike, felicidades, ay awe'el, yak awuch' café yo'tik. En cualquier lugar que estés, en cualquier estado, en cualquier ciudad, sea en la gran ciudad o en la ranchería más pequeña que ni en el mapa aparece. Pero si Dios está contigo, no hay problema. Porque está contigo la fuente de toda bendición. Ja' smuk'ul ko'tantik, hermanos, amigos, te la awa'iyik a mensaje ini. Yu'un ma me ayik mel-o'tan ta awo'tanik ta banti ayex. Ayuk me smuk'ul awo'tanik spisil ora. Bendiciones.